Audio Jungle. Babak kedua. Pertama-tama, perkenalkan nama Ibu, Ibu Heti, yang akan membawakan pendidikan di Posyandu Sumatera Selatan. Pertama-tama, Ibu ucapkan terima kasih atas kedatangan anak sekalian dan Bapak Ibu guru ke Posyandu Sumatera Selatan.